Tribunál aplika pena prizaun husi tinan 4 to'o tinan 9 ba arguidu na'in sia ne'ebé alegadamente envolve iha tranzasaun osan ilegál millaun 42 ne'ebé halo transferénsia husi Singapura. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta lokraik ne'e, halo leitura akordaun ba kazu tranzasaun osan ilegál millaun 42 husi Singapura mai Timor-Leste, ne'ebé akontese iha tinan 2024. Kazu ne'e envolve husi arguidu na'in 10, kompostu husi sidadaun Nigéria na'in rua, ne'ebé sai ona sidadaun Indonézia, ho inisiál USN no SPD, sidadaun Indonézia na'in rua, ho inisiál DV, MU, no arguidu timoroan na'in neen, ho inisiál FJ, FS, DS, FF, AJ, FS, NF, NP, FCCO no BFS. Iha leitura akordaun ne'e, tribunál aplika pena prizaun tinan 9 ba arguidu USN no DV, ba arguidu na'in haat hanesan DS, FF, AJ, FS, MU no SPD, tribunál aplika pena prizaun tinan 5, arguidu FJ, FS, tribunál aplika pena prizaun tinan 7, arguidu FCCO no BFS, tribunál aplika pena prizaun tinan 4. Ba arguidu na'in sia ne'ebé tribunál deside aplika pena husi tinan 4 to'o tinan 9 ne'e, tanba faktu sira provadu katak arguidu sira envolve direta iha kazu tranzasaun osan ilegál millaun 42 ne'ebé halo transferénsia husi Singapura. Enkuantu arguidu ho inisiál NF, NP, tribunál absolve husi krime ne'ebé mak Ministériu Públiku akuza ba arguidu, tanba faktus la provadu katak arguidu envolve iha kazu ne'e. Hafoin tribunál lee desizaun hotu, família husi arguidu sira la satisfás no halo reasaun iha sala julgamentu. No desizaun tribunál nian ne'e, defensór públiku no advogadu privadu sira ne'ebé fó asisténsia ba arguidu sira sei halo rekursu hodi kontesta desizaun tribunál nian. Nune'e defensór públiku no advogadu privadu sira iha prazu loron 30 hodi halo rekursu ba Tribunál Rekursu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.